Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita pada pagi ini dengan sambungan salat sunat istisqa, salat sunat minta hujan. Pada pagi ini kita akan bincang apa yang tertangguh pada minggu lalu karena kurang sehat, dengan bahagian kedua dari salat sunat istisqa berdasarkan buku himpunan salat sunat menurut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sila lihat halaman 324. Kita langsung kepada pembahasan. Kaifiat salat sunat istisqa. Kaifiat maknanya cara. Tentang kaifiat ini, dalam bab ibadat kita disuruh mengetahui kaifiat sebagaimana yang telah diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tetapi ada pertanyaan yang dilarang dalam bab kaifiat. Bertanya tentang kaifiat dari kata kaifa, bagaimana, itu sangat dilarang dalam agama, dalam bab akidah. Khasnya tentang sifat-sifat Allah. Kita hanya wajib percaya sifat-sifat Allah sebagaimana yang Allah sebut dalam Al-Quran, atau apa yang disebut oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hadisnya yang sahih. Kita hanya wajib yakini dan percaya tanpa mempertanyakan bagaimana sifat Allah itu. Itu kaifiat juga. Yang itu dilarang. Tapi bagaimana kaifiat Rasulullah beribadat sangat disuruh. Sebab ibadat tidak diterima kecuali ikut kaifiat atau acuan yang telah ditetapkan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sebab baginda bersabda, "Sallu kama ra'aitumuni usalli." Salatlah kamu sebagaimana kamu lihat cara aku salat. Jadi kita perlu kaji
hari ini karena baginda sudah wafat, hadis-hadis yang berkaitan tentang cara salat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi sifat Allah umpamanya Allah bersemayam di arasy. Wajah Allah, tangan Allah. Yakini saja. Allah memang punya wajah. Allah memang punya tangan. Allah memang punya mata. Dan kita sangat dilarang bertanya. Sebagaimana baru-baru ini, Ustaz ditanya dalam grup, Pak Ustaz kata nanti di akhirat orang-orang dalam syurga akan melihat wajah Allah. Apakah yang dimaksudkan itu keseluruhan zat Allah? Lalu Ustaz jawab, pertanyaan macam ini sangat dilarang oleh agama. Gunakan kaedah yang diperkenalkan oleh Imam Malik tentang istiwa, Allah bersemayam. Kata Imam Malik, al-istiwa'u ma'lum. Allah bersemayam itu sudah termaklum, sudah diketahui. Wal kaifiyatu ghairu ma'lum atau majhul. Bagaimana Allah bersemayam? Kita tidak maklum, tidak tahu. Kita jahil, majhul. Wal imanu bihi wajib. Beriman kepada Allah bersemayam wajib. Wasu'alu anhu bid'ah. Dan bertanya bagaimana Allah itu bersemayam bid'ah. Perkara baru yang tak pernah muncul di zaman Nabi. Sebab para sahabat tahu perkara itu tak boleh ditanya. Okey. Untuk pengetahuan semua hadirin dan hadirat, bermula hari ini, kuliah pagi ini, Ustaz akan tambah satu program lagi dalam ceramah. Biasanya habis ceramah kita doa. Tapi mengingat kesibukan yang sangat, sehingga banyak pertanyaan tak dapat Ustaz tulis karena terlalu banyak yang perlu dikoreksi atau diedit. Kitab-kitab hampir 10 yang belum lagi ditulis atau dicetak. Maka Ustaz akan manfaatkan penghujung ceramah sebelum doa. Ustaz akan jawab satu atau dua soalan secara lisan, supaya para jemaat yang pernah bertanya tidak tertunggu-tunggu. Ustaz jawab saja secara lisan. InsyaAllah pada setiap kuliah sebelum kita berdoa. Okey. Kita berbalik kepada persoalan. Mengapa ada istilah kaifiat salat istisqa? Bagaimana cara salat sunat istisqa? Bagaimana cara kita melakukan salat sunat minta hujan? Yang ini boleh dipertanyakan. Sebab ibadat kita tidak akan diterima oleh Allah kalau ibadat kita tidak ikut cara Rasulullah. Oleh sebab itu mengetahui cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah mustahab. Lihat muka surat 324. Para fuqaha berbeza pendapat. Ini kalau masalah fiqh kita akan jumpa hal-hal seperti ini. Berbeza dengan bab akidah.
Bab akidah biasanya satu saja. Kalaupun ada perbezaan, perbezaan yang kecil saja. Kalaupun ada perbezaan besar, itu adalah antara Ahlus Sunnah dengan bukan Ahlus Sunnah. Dengan Syiah, Khawarij, Mu'tazilah, Jabariyah, Qadariyah, Qadianiyah. Itu berbeza. InsyaAllah esok kita akan bahas bab Qadariyah. Jam 10.30 esok, kita masuk mazhab akidah yang baru. Untuk kita bahas iaitu Qadariyah. Setelah selesai pembahasan Jabariyah. Esok insyaAllah. Dan Ustaz insyaAllah esok akan jawab pertanyaan jemaah beberapa hari yang lalu. Pak Ustaz, apakah dalam akidah juga ada mazhab? Yang saya tahu hanya mazhab itu dalam bab fiqh. Okey. InsyaAllah kita akan jawab esok tentang soalan itu. Para fuqaha, yakni ulama fiqh berbeza pendapat tentang salat istisqa. Demikian juga dengan khutbah. Apakah salat sunat minta hujan ada khutbah? Apakah khutbah sebelum salat atau sesudahnya? Bila ditanya mengapa ada perbezaan, jawabnya, karena terdapat beberapa hadis dari riwayat yang berbeza, lalu berbeza pula lah pandangan para ulama fiqh. Dalam hal ini ada 3 perbezaan besar tentang kaifiat atau cara salat sunat istisqa. Imam Ibnul Qayyim, Imam Ibnu Qudamah pernah berkata, tidak ada khilaf tentang salat istisqa ini. Dilakukan sebanyak 2 rakaat. Nah, Ibnu Qudamah memberi pandangan semuanya sepakat dari sudut salat sunat istisqa 2 rakaat. Bukan 4, bukan 6, 2 saja. Itu tidak khilaf. Jika ada pun perbezaan pendapat, itu hanya terbatas kepada sifatnya sahaja. Bagaimana sahaja? Apakah ada khutbah atau tidak ada khutbah? Apakah khutbah itu sebelum salat sunat istisqa atau sesudah salat sunat istisqa? Kalau ada pun perbezaan itu saja. Tapi dalam bab bilangan rakaat 2 saja. Pertama, kaifiatnya sama betul dengan salat sunat Aid. Exactly. Salat sunat Aid, Idul Fitri ke Idul Adha. Betul, hanya 2 rakaat. Yes. Yaitu bertakbir. Ini exactly macam salat sunat Aid, bertakbir 7 kali pada rakaat yang pertama dan bertakbir 5 kali pada rakaat yang kedua. Ini adalah pendapat Sa'id bin Musayyab, Umar bin Abdul Aziz, Daud, termasuk Imam Asy-Syafi'i. Diriwayatkan dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, katanya, salat istisqa 2 rakaat sebagaimana salat sunan Aid. Ini pandangan
Pandangan yang kedua, kaifiatnya sama dengan salat sunat lainnya. Kalau kita pernah tahu sebelum ini salat sunat pada umumnya 4 rakaat, 2 rakaat, yes, dia sama dengan salat sunat lainnya. Ini berdasarkan hadis Abdullah bin Zaid radhiyallahu anhu, katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keluar ke tanah lapang lalu menghadap ke arah kiblat dan membalikkan selendangnya. Seterusnya melakukan salat sunat 2 rakaat. Muttafaqun alaih. Riwayat ini disepakati oleh Bukhari dan Muslim. Dan pendapat ini disokong oleh Imam Malik, Al-Auza'i, Abu Thur, dan Ishaq. Okey, dah 2. Pendapat yang ketiga pula, pendapat Imam Abu Hanifah. Tiada salat istisqa. Kata beliau, tidak ada salat sunat istisqa. Dan tiada keluar ke tanah lapang. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah memohon hujan di atas mimbar pada hari Jumaat. Pada hari Jumaat, di atas mimbar Nabi berdoa. Dan baginda tidak melakukan salat sunat istisqa. Sebagaimana Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu istisqa dengan memohon doa dari Abbas, uncle-nya Rasul. Abbas bin Abdul Muttalib. Ini adalah pendapat Imam Abu Hanifah. Cuma komen ulama fiqh, pendapat Imam Abu Hanifah ini, pendapat yang terakhir, tidak ada salat sunat istisqa. Yang ada hanya doa saja. Sebagaimana yang dilakukan oleh baginda ketika di atas mimbar khutbah Jumaat, memohon hujan. Umar ibn Khattab juga mohon doa dari uncle-nya Rasul, iaitu Abbas bin Abdul Muttalib. Namun komen ulama fiqh, pendapat ini bercanggah dengan hadis-hadis yang sahih yang mengatakan tentang salat sunat istisqa yang pernah dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, sekarang clear bagi kita. Pendapat yang pertama disokong oleh Imam Asy-Syafi'i, exactly macam salat sunat Aid, takbir 7 kali setelah pada rakaat yang pertama. Pada rakaat pertama, takbir 5 kali. Pada rakaat yang kedua, dan ada khutbah. Pendapat yang kedua pula, salat sunat istisqa sama betul dengan salat sunat lainnya. Maksudnya, tidak sebagaimana salat sunat Aid. Okey. Sekarang kita berpindah kepada masalah khutbah. Para fuqaha berbeza pendapat tentang khutbah istisqa. Apakah ia dilakukan sebelum salat istisqa atau sesudahnya? Mereka berbeza lagi. Di antara penyebab perbezaan ini karena riwayat yang datang berbeza-beza. Yes. Semua pernah dilakukan oleh Nabi. Ini yang Ustaz pernah sebut, apa yang dipanggil dalam ilmu fiqh dengan istilah ta'addudus sunan. Sunnah Nabi berbilang-bilang. Sebagaimana Nabi membaca selawat, kadang-kadang begini, kadang-kadang begitu.
tidak kurang daripada 10 selawat yang datang dari Nabi secara sahih. Maknanya kita tidak ikut yang mana satu, silakan. Dan Ustaz ingin tekankan selalu, sekitar yang 10 itu, mana-mana satu ikut. Bukan mengikut selawat yang direka-reka oleh para ulama. Utamakan yang datang dari Nabi. Doa iftitah, ada wajjahtu wajhiyah, ada Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya, ada Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira. Mana satu yang mau diikut, silakan. Itu sebabnya orang yang banyak membaca, orang yang banyak ilmu, mereka tidak suka menyalah-nyalahkan orang lain. Asalkan awak ada dalil, mana saja yang awak mau ikut, silakan. Allahu akbar. Allahu akbar kabira. Orang sebelah pula wajjahtu wajhiyah. Orang sebelah pula Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya. Kalau orang ini ada ilmu, kita akan salahkan. Mengapa baca itu? Mengapa baca itu? Yang selalu menyalah-nyalahkan ini karena kecetekan ilmu. Mengapa awak usap kepala dengan cara begitu? Yang Nabi ini keseluruhannya. Sudah keseluruhan, air untuk kepala ini langsung ke telinga. Tak boleh tahu dari kepala langsung ke telinga. Padahal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melakukannya. Ini bahayanya kalau jahil, kurang ilmu. Tidak salah awak buat kepala lain, kemudian telinga lain. Ada riwayat itu. Tapi sampai menyalahkan orang dari kepala langsung ke telinga, sama dengan kita telah menyalahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini namanya ta'addudus sunan. Alhamdulillah, Udaid ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala ambil master di bidang perbandingan ilmu fiqh. Semua mazhab kita belajar. Mazhab ini dalilnya ini, mazhab ini dalilnya ini, mazhab ini dalilnya ini. Jadi kita tidak lekas melatah atau menyalah-nyalahkan orang. Yang suka menyalahkan orang ini, dia belajar satu mazhab saja, tak tahu menahu tentang mazhab lain. Nah, mulalah menyalahkan orang lain. Tak usah jauh-jauhlah tentang membaca basmalah pada awal surat Al-Fatihah. Kita baca kuat ke Bismillahirrahmanirrahim baru Alhamdulillahirrabbilalamin, atau baca perlahan saja? Bila kita perhatikan dalilnya, dua-dua dilakukan oleh Nabi. Malah kata Imam Ibnul Qayyim, Nabi membaca basmalah di depan surat Al-Fatihah secara perlahan, basmalahnya itu lebih sering, lebih kerap, lebih selalu Nabi lakukan berbanding Nabi kuatkan basmalahnya. Perbanyakkan ilmu membuat kita akan jadi orang yang dapat toleransi dalam bab-bab perbezaan pandangan. Selagi ada dalil. Yang kita tentang ini tak ada dalil langsung. Para fuqaha berbeza pendapat tentang khutbah istisqa, apakah dilakukan sebelum atau sesudah istisqa.
Di antara penyebab perbezaan ini adalah karena riwayat yang berbeza-beza. Syekh Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz, mantan mufti Arab Saudi. Apa kata beliau? Telah datang riwayat yang sahih dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menunjukkan bahawa baginda berkhutbah sebelum salat istisqa dan berkhutbah sesudah salat istisqa. Dua-dua Nabi pernah lakukan. Yang pertama, adapun hadis Abdullah bin Zaid dan hadis Abu Hurairah. Rasulullah salat istisqa kemudian berdoa dan selanjutnya berkhutbah. Riwayat ini diperkuat oleh Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma bahwa baginda salat istisqa seperti salat Aid. Salat istisqa dulu, kemudian berkhutbah. Macam salat Aid. Sedangkan hadis Abdullah bin Zaid juga dan hadis Aisyah radhiyallahu anha. Kalau tadi Zaid, tapi dari jalur Abu Hurairah. Ini dari Zaid juga, Abdullah bin Zaid, tapi dari jalur Aisyah radhiyallahu anha. Rasulullah berkhutbah. Khutbah dulu sebelum salat Aid. Sebelum salat istisqa. Sama dengan khutbah Jumat. Kedua-dua riwayat di atas adalah sabit. Sabit maknanya tetap. Dan sahih. Jadi dalam hal ini terdapat keluasan. Alhamdulillah. Keluasan maknanya kelonggaran. Oleh itu siapa yang memulai dengan khutbah, kemudian disusuli dengan salat istisqa, maka tidak mengapa. Dan siapa yang ingin memulainya dengan salat istisqa, kemudian disusuli dengan khutbah, juga diperbolehkan. Kedua-dua cara tersebut pernah datang dari Nabi. Jadi tak perlu dipersalahkan. Disyariatkan ketika berkhutbah istisqa agar memperbanyak istighfar, minta ampun pada Allah, dan membaca ayat-ayat Al-Quran, membaca ayat-ayat Al-Quran yang berkaitan dengan perintah tersebut. Ini di antara contoh beberapa ayat-ayat Quran yang bagus untuk dibaca dalam khutbah tersebut dan baca tafsirannya. Semuanya ayat ini mengandung galakan agar beristighfar. Sebab ada kemungkinan Allah tahan hujan dari langit karena dosa yang banyak dilakukan oleh manusia. Oleh sebab itu minta ampun, minta ampun, minta ampun pada Allah. Antara lain firman Allah dalam surat Uhud ayat 52. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi yursilis samaa'a 'alaikum midrara wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimin. Ustaz terjemahkan dulu. Dan dia berkata, "Hai kaumku, mohonlah ampun kepada Tuhanmu. Kemudian bertobatlah kepadanya. Niscaya dia menurunkan hujan yang sangat lebat atasmu. Dan dia akan menambahkan kekuatan kepada kekuatanmu. Dan janganlah kamu berpaling dengan berbuat dosa." Ada ayat yang berbunyi demikian. Setelah disuruh istighfar, niscaya Allah akan turunkan hujan yang lebat dari langit.
ekoran dari istighfar. Nah, sekarang surat Nuh pula, ayat 10 hingga 12. Lagi clear. فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا. Maka aku katakan kepadamu, kata Nabi Nuh, yang telah berdakwah sampai 950 tahun, tapi pengikutnya sangat sedikit. Apa kata Nuh pada kaumnya? Mohonlah ampun kepada Tuhanmu. Niscaya Dia adalah Maha Pengampun. Sesungguhnya Dia Maha Pengampun. Niscaya Dia akan mengirimkan hujan kepadamu dengan lebat dan membanyakkan harta dan anak-anakmu, dan mengadakan untukmu kebun-kebun, dan mengadakan pula di dalamnya untukmu sungai-sungai. Oh, banyak kelebihan istighfar di sini. Hujan akan turun, akan dapat pertambahan anak bagi yang tak punya anak. Ini dia. Allah akan tambah rezeki bagi orang yang miskin atau sempit rezeki, dan lain-lain. Ayat yang lain lagi, surat Hud, ayat 3. Anistaghfiru rabbakum summa tubu ilaihi yumatti'akum mata'an hasana ila ajalim musamma wa yu'ti kulla dhi fadlin fadlah wa in tawallaw fa inni akhafu alaikum adzab yaumin kabir. Perhatikan terjemahannya. Dan hendaklah kamu meminta ampun kepada Tuhanmu dan bertobatlah kepadanya. Jika kamu mengerjakan yang demikian, maknanya istighfar dan tobat, niscaya Dia akan memberikan kenikmatan yang baik terus-menerus kepadamu sampai kepada waktu yang telah ditentukan, dan Dia akan memberikan kepada tiap-tiap orang yang mempunyai keutamaan balasan keutamaannya. Jika kamu berpaling, maka sesungguhnya aku takut kamu akan ditimpa siksa pada hari kiamat. Kesimpulan dari ketiga-tiga ayat tadi, dengan istighfar, banyak kelebihan yang kita akan perolehi. Ustaz pernah sebut sebelum ini, kalau kita ingin terhindar daripada azab Allah, ada dua cara. Atau dengan kata lain, azab Allah tidak akan diturunkan kepada kita, pada umat Muhammad, kalau ada dua perkara ini. Pertama sekali, apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masih hidup. Cara yang kedua, memperbanyak istighfar. Sebab Allah Subhanahu wa taala berfirman, kami tidak akan menurunkan azab kepadamu selagi engkau, hai Muhammad, berada di tengah-tengah mereka. Dan kami juga tidak akan menurunkan azab kepadamu jika kamu banyak istighfar. Para ulama akidah dan ulama tafsir menyimpulkan ada dua cara saja untuk terhindar daripada azab, siksaan daripada Allah.
Nah, hari ini dunia dilanda oleh COVID-19. Hampir 2 tahun. Nabi Muhammad sudah tidak ada lagi. Banyak-banyak istighfar. Paling kurang, istighfar kita sebagai ayah, sebagai ibu, sebagai anak, dapat melindungi ahli keluarga kita daripada musibah yang Allah akan turunkan. Begitu caranya. Selain daripada istighfar tadi, menambah rezeki, menambah zuriat, dan yang lain. Istighfar sangat banyak faedahnya berdasarkan ayat-ayat yang telah kita bacakan tadi. Nah, sekarang tentang mengangkat tangan ketika berdoa, ketika memohon hujan. Apa pembahasannya, Pak Ustaz? Ini dia. Mengangkat dua belah tangan ketika berdoa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengangkat kedua-dua tangannya ketika berdoa memohon hujan melebihi dari biasa, sehingga terlihat keputihan ketiaknya karena tingginya. Demikian juga ketika doa tersebut dibaca, Nabi menjadikan kedua-dua belah telapak tangannya menghadap, kedua-dua belah telapak tangannya menghadap ke langit, menghadap ke langit, dan telapak tangannya pula menghadap ke arah bumi. Kadang begini, kadang-kadang begini, telapak. Kadang-kadang begini macam biasa, kadang-kadang begini. Kadang-kadang menghadap langit, kadang-kadang menghadap bumi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah diceritakan oleh Imam Malik. Hadis dari Imam Malik, kana la yarfa'u yadayhi fi syai'in min du'a'i illa fi istisqa. Adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak mengangkat sedikit pun dari kedua-dua tangannya ketika berdoa kecuali pada salat sunat istisqa. Nah, hadis ini pula memberi isyarat seolah-olah Nabi tidak angkat tangan dalam doa-doa biasa. Tapi pandangan ini, apa yang dikatakan oleh Imam Malik ini, tidak disetujui oleh para ulama fiqh, termasuk Imam An-Nawawi. Malah jumhur ulama fiqh, majoriti ulama fiqh kata boleh angkat tangan walaupun bukan dalam salat sunat istisqa. Sangat banyak hadis-hadis yang lain. Antara lain, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah merasa malu. Allah merasa malu untuk menghampakan permintaan orang yang mengangkat kedua tangannya ketika dia berdoa. Allah malu. Orang yang angkat tangannya ketika berdoa, Allah malu untuk tidak mengabulkan permintaannya. Ada kata-kata mengangkat tangan. Malah Imam An-Nawawi, coba lihat pada bahagian bawah 330. Apa kata Imam An-Nawawi sebagai seorang yang pakar dalam hadis? Zahir hadis di atas, yaitu yang diriwayatkan oleh Imam Malik, seolah-olah memberi gambaran seolah-olah Nabi tidak mengangkat tangannya ketika berdoa kecuali ketika salat istisqa. Sebenarnya tidak demikian. Sungguh banyak riwayat yang sahih bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga mengangkat tangannya ketika berdoa selain istisqa. Aku telah menghimpunkan 30 hadis dari Sahih Bukhari dan Muslim, atau salah satu daripada keduanya. Ada Muslim saja, ada Bukhari saja, ada Bukhari dan Muslim. 30, bukan 3, 30 hadis tentang galakan mengangkat tangan. Walaupun kita tak nafikan,
tidak dalam semua keadaan Nabi berdoa sambil mengangkat tangan. Kita berdoa dalam sujud, macam mana nak angkat tangan? Kita berdoa setelah tahiyat akhir sebelum salam, macam mana angkat tangan? No. Kita nak pergi tandas ada doa, tak pernah kita nak ke tandas. Allahumma rabb hadhihi ad-da'wah. Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Nah. Tapi bila ada orang angkat tangan, jangan kita cela. 30 hadis dihimpun. Ada hadis sahih belaka oleh Imam An-Nawawi. Okey. Sekarang kita berpindah pula doa-doa istisqa. Semuanya mengandung minta turunkan hujan. Telah datang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beberapa doa antara lain diulang oleh Nabi sampai 3 kali. Allahumma asqina, Allahumma asqina, Allahumma asqina. Ya Allah Tuhan kami, turunkanlah hujan kepada kami. Ya Allah Tuhan kami, turunkanlah hujan kepada kami. Ya Allah ya Tuhan kami, turunkanlah hujan kepada kami. Asqina dari kata perkataan istisqa, minta turunkan hujan. Hadis yang lain, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna. Ya Allah, Tuhan kami, turunkanlah hujan kepada kami. Ya Allah, Tuhan kami, turunkanlah hujan kepada kami. Sama maknanya dengan yang di atas, sebab perkataan as-saqyu dengan al-ghaithu hampir sama, iaitu minta air, minta hujan. Itu sebabnya pada doa yang ketiga ini, Nabi gabungkan Allahumma asqina ghaisan maghitha wa mari'a atau mari'an nafi'an ghaira dar ajilan ghaira ajil. Artinya, ya Allah Tuhan kami, turunkanlah hujan kepada kami, hujan yang lebat, ghaisan maghitha, dan bertambah-tambah, berguna dan tidak membawa bahaya dalam masa yang dekat dan bukan tertangguh. Maknanya tolong percepatkan, turunkan hujan, ya Allah. Doa yang lain lagi banyak. Ada 6 datang dari Nabi. Ada juga bacaan Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. La ilaha illallah yaf'alu ma yurid. Allahumma antallah la ilaha illa antal ghani wa nahnul fuqara. Anzil alainal ghaith waj'al ma anzalta lana quwwatan wa balaghan ila hin. Artinya, segala puji-pujian hanya untuk Allah, Tuhan sekalian alam, yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, Raja pada hari pembalasan. Tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah, yang berbuat apa saja yang Dia kehendaki. Yang ya Allah, Engkaulah Allah, tiada Tuhan melainkan Engkau, yang Maha Kaya, sedangkan kami sangat berhajat kepada pertolongan-Mu. Turunkanlah hujan ke atas kami, dan jadikanlah apa yang Engkau turunkan itu menjadi kekuatan untuk kami, dan kami mampu sampai kepada apa yang kami hajatkan. Ada lagi hadis atau doa yang diajar oleh Nabi, Allahumma asqi ibadaka wa bahaimik wa bahaimaka wanshur rahmatak wa ahyi baladakal mayyit. Ya Allah Tuhan kami, turunkanlah hujan untuk hamba-hambamu, binatang-binatangmu, dan curahkanlah untuk kami rahmatmu, dan suburkanlah kembali negerimu yang gersang ini. Allahumma
asqina ghaithan mari'a tabqan ajila ghaira ra'isin nafi'an ghaira dar. Ya Allah, Tuhan kami, turunkanlah hujan kepada kami, hujan yang memuaskan, bertambah-tambah merata dalam masa yang dekat, tidak tertangguh, berguna dan tidak membawa mudarat. Dan terakhir, juga dibolehkan menggunakan mana-mana doa yang baik. Tak perlu terikat dengan doa ini. Boleh gunakan doa-doa yang lain. Karena ini di luar salat, kita boleh walau dalam bahasa kita sendiri. Serta memperbanyak istighfar, memohon ampun kepada Allah. Ini bab tentang doa. Malah apabila kita berdoa, kita rangkum semua doa-doa yang diajar oleh Nabi, lagi bagus. Kita doa, kita tambah lagi dengan bahasa kita, lagi bagus. Tapi ingat, di samping itu kita mesti banyak beristighfar. Istighfar di antara penyebab hujan itu turun. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Selanjutnya yang terakhir, sebelum kita jawab beberapa soalan, sunat menghadap kiblat dan membalikkan selendang. Apa makna membalikkan selendang? Nanti kita buat contoh. Sebabnya hari ini Ustaz pakai selendang. Di antara amalan Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika salat istisqa ialah menghadap kiblat. Memanglah salat mesti menghadap kiblat. Tetapi ketika kita berdoa, tak semestinya menghadap ke arah kiblat. Ketika berdoa, menghadap ke mana saja pun. Itu sebabnya digunakan istilah di sini sunat. Menghadap kiblat ketika berdoa. Bukan sedang salat ya. Menghadap kiblat adalah syarat sah menghadap kiblat ketika salat. Tapi salat dengan makna doa boleh. Namun demikian yang paling afdal adalah menghadap ke arah kiblat. Di antara amalan Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika salat istisqa ialah menghadap kiblat dan membalikkan selendangnya, yakni dari kiri ke kanan. Nabi kan kadang-kadang letakkan selendangnya sebelah sini. Nah, dalam salat sunat istisqa, Nabi kadang-kadang letakkan selendangnya sebelah sini. Minta maaf. Kadang-kadang membawa makna selendang yang pada asalnya tadi begini, Nabi balikkan. Yang atas jadi bawah, yang bawah jadi atas. Bila ditanya, apakah falsafahnya atau hikmahnya, Pak Ustaz? Dia membawa hikmah, balikkan. Kalau tadi bumi ini kering kerontang, buat ya Allah menjadi sebaliknya, menjadi kawasan yang berair dan lembab. Yes. Kalau tadi keadaan kami dalam kehausan, kekeringan, balikkan ya Allah
kondisi atau keadaan itu menjadi kami orang yang merasa lega dengan adanya air. Lebih kurang macam itu. Kita baca sedikit. Dan membalikkan selendangnya, yakni dari kiri ke kanan, atau membalikkan yang di atas menjadi bawah, yang bawah menjadi atas, dan lain-lain. Sebagaimana contoh tadi. Adapun bila kita bermimpi yang tidak baik, banyak orang-orang kita membalikkan pakaiannya, membalikkan bantalnya. Itu tidak datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi dalam bab salat sunat istisqa, yes. Tetapi amalan kita tidak menjadi suatu kesalahan. Bila kita tidur dalam posisi biasa, tapi ternyata susah tidur. Kalau kita berpindah, kalau tadinya kepala sebelah sini dan kaki sebelah sini, kita berbalik. Kepala sebelah sini, kaki sebelah sini. Biasanya akan boleh tidur, nyenyak. Itu hanya sekedar berdasarkan pengalaman, bukan datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang itu tidak jadi masalah. Para fuqaha berbeza pendapat tentang hikmah membalikkan selendang. Ini dia. Para fuqaha berbeza pendapat. Yang benar ialah untuk tujuan tafa'ul. Tafa'ul ini maknanya penuh harapan. Berfikiran positif. Sebab lawan tafa'ul dalam bahasa Arab, lawannya adalah tasya'um. Tasya'um dilarang dalam agama. Berfikiran negatif atau beranggapan sesuatu itu sial. Itu tasya'um. Ustaz buat contoh. Bila isteri kita hamil atau kita sendiri hamil sekian bulan, banyak baca Quran, banyak berzikir. Semalam kita dah bahas dah. Bayi dalam perut ibu sudah mendengar ucap yang baik-baik. Mudah-mudahan baby nanti lahir jadi anak yang saleh dan salihah. Malah bukan hanya saleh salihah, muslih dan muslihah. Semalam kita dah bahas. Bukan jadi anak yang baik saja, tapi turut memperbaiki orang lain. Itu namanya tafa'ul. Sedangkan apabila kamu dalam keadaan hamil, jangan buat perkara itu, jangan buat perkara ini. Nanti anakmu dalam kandungan cacat. Itu namanya tasya'um. Yang kita panggil dengan tiarah. Kita telah bahas bab itu pada Akidah Jilid 2. Tiarah. Tiarah adalah syirik. Beranggapan bahwa bala akan menimpa bila kita buat ini dan itu.
seperti beranggapan hari Rabu terakhir bulan Safar adalah hari sial. Itu tasya'um, tak boleh, haram hukumnya. Tapi tafa'ul boleh. Jadi kata para ulama, yang Nabi sallallahu alaihi wasallam membalikkan selendangnya atau merubah posisi selendangnya dari kiri ke kanan, dari kanan ke kiri dengan maksud tafa'ul, dengan harapan semoga Allah Subhanahu wa taala merubah keadaan yang sedia kala kepada yang lebih baik. Yes. Demikian juga tentang membalikkan kedua-dua telapak tangan dari asalnya menghadap ke arah langit kepada membelakang arah langit. Ini juga mengandung makna tafa'ul. Jika salat istisqa selesai dilakukan, namun hujan belum juga turun, ini sebagaimana salat sunat istikharah, minta pilihan Allah. Tak ada apa-apa perubahan lagi, atau tak ada tanda-tanda yang mana satu yang patut kita pilih, kita ulang lagi salat sunat istikharah. Demikian juga salat sunat istisqa. Maka digalakkan agar diulang lagi kali yang kedua atau kali yang ketiga. Karena Allah SWT sangat suka jika hamba-hambanya memohon lalu memohon dengan bersungguh-sungguh. Dengan cara demikian, doa lebih diharapkan akan dikabulkan oleh Allah. Sesungguhnya Allah akan mengabulkan doa hambanya selama dia tidak isti'jal. Apa dia tidak isti'jal? Ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, doa yang kamu panjatkan akan dikabulkan oleh Allah selagi kamu tidak isti'jal. Lalu Nabi ditanya, ya Rasulullah, apa yang Tuhan maksudkan dengan isti'jal? Ini jawab Nabi. Isti'jal ialah bila orang yang berdoa selalu berkata, sesungguhnya aku telah berdoa tetapi tidak juga dikabulkan oleh Allah. Nah, jangan ada perasaan itu. Ya Allah, dah berapa tahun aku berdoa minta murahkan rezeki. Mengapa sampai sekarang aku tetap miskin? Ya Allah, sudah sekian lama aku mohon dapat zuriat. Tapi mengapa dah 10 tahun kahwin tak dapat juga anak? Ungkapan macam itu tu paling pantang, kata Nabi. Dan Allah tak suka dengar itu. Nah, orang yang berkata demikian itulah yang namanya isti'jal. Bahasa bebasnya gopoh. Tak sabar. Kita kena yakin setiap doa mesti dikabulkan oleh Allah. Cuma makna pengkabulan itu ada 3. Kadang-kadang Allah bagi on the spot. Kadang-kadang Allah tangguhkan pengkabulan itu di akhirat. Yang ketiga, kadang-kadang Allah tak bagi apa yang kita minta. Sebab Allah tahu, bila Allah bagi, justru memburukkan keadaan kita. Membuat kita akhirnya dengan menjadi kaya, lupa Tuhan. Dengan memberi anak, barangkali anak kita akan jadi anak yang durhaka. Itu sebabnya Allah tidak bagi. Itu juga mengandung makna pengkabulan doa. Kita kena faham itu. Sebabnya Ustaz selalu nasihat, kalau berdoa, hendaklah berlapik, ya Allah berilah aku anak. Sekiranya dengan memiliki anak, dia menjadi anak yang saleh, yang dapat menolong ibu bapa, walaupun mereka telah mati. Tetapi ya Allah, andai kata Engkau berikan anak hanya akan menyusahkan kami. Kami reda ya Allah
bila Engkau tidak berikan. Ya Allah, berilah kami rezeki, berilah kami kekayaan, supaya kami dapat menggunakannya sebanyak mungkin di jalan-Mu. Tetapi andai kata dengan kekayaan membuat kami menjadi lupa kepada Engkau, kami reda, ya Allah, bila Engkau hidupkan kami dalam keadaan berkecukupan saja, walaupun tidak kaya. Yes, macam itu adalah lebih baik. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, sebagaimana yang Ustaz janjikan tadi, Ustaz coba ingin menjawab semampu yang boleh, sesuai dengan waktu yang tersedia, beberapa pertanyaan. Pertama, pertanyaan yang berkaitan dengan ya, Ustaz lupa di mana letaknya pertanyaan tersebut. Pertanyaannya berbunyi, Assalamualaikum Pak Ustaz. Saya ingin mendapat pencerahan dari Uday mengenai makan yang haram. Makan yang haram dan berdosa dimakan. Betulkah Uday? Saya pernah mendengar kononnya istri dan anak-anak di rumah tidak berdosa memakan makan haram, khasnya makan haram dari hasil pendapatan haram, sebab kita tidak tanggung dosa orang lain, di mana suami yang bersalah mengguna wang haram. Kenapa istri dan anak-anak di rumah juga terpaksa menanggung dosa? Sedangkan terkadang itu istri dan anak-anak tidak tahu menahu pun tentang kegiatan suami atau bapaknya di luar rumah. Mungkin hasil rasuah, mungkin hasil curi. Mohon Uday pencerahan. Okey. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita boleh lihat di dalam surat Fatir. Dalam surat Fatir ayat yang ke-18. Surat Fatir ayat yang ke-18. Allah Subhanahu wa taala telah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Dan Allah Subhanahu wa dan orang-orang yang berdosa tidak akan memikul dosa orang lain. Cukup bahagian itu. Cuma untuk pengetahuan hadirin dan hadirat, karena begitu mustahak perkara tersebut, bahawa seseorang tidak boleh memikulkan dosa yang dia lakukan pada orang lain, sampai terdapat 5-6 kali disebut oleh Allah dalam surat yang berbeza. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Surat Fatir ayat 18 ini satu di antaranya. Dia terdapat pada ayat yang lain. 5-6 tempat menunjukkan perkara ini perlu diberi perhatian.
dan ambil serius. Seseorang tidak boleh membebankan dosa yang dia lakukan kepada orang lain. Wizrun dalam bahasa Arab maknanya al-hamlus thaqil, bebanan yang berat. Itu sebabnya Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa rafa'na laka dzikrak wa wada'na anka wizrak wa wada'na anka wizrak alam nashrah laka sadrak." Bukankah kami telah lapangkan dadamu wahai Muhammad? Wa wada'na anka wizrak, dan kami telah buang apa yang telah memberatkan bebananmu memikul. Wizron itu bebanan yang sangat berat. Dari perkataan wizron itulah akhirnya muncul istilah wazir. Apa makna wazir dalam bahasa Malaysia? Wazir maknanya menteri. Sebab menteri memang banyak kerjanya untuk menyelamatkan rakyat. Banyak berfikir, banyak usaha untuk mencari solusi agar rakyat dapat dibantu. Bukan jadi menteri untuk keperluan diri sendiri, mengayakan diri, menyusahkan rakyat. Ingat, dalam bahasa Arab, wazir itu menteri. Menteri maknanya orang yang dibebankan dengan tugas-tugasan yang berat. Mereka mesti berlaku adil, tidak boleh pilih kasih. Oleh sebab itu, menjadi menteri sebenarnya adalah memikul amanah. Dia bukan nikmat yang dengannya kita mendapat kesenangan diri atau pribadi. Salah. Dari sudut bahasa saja salah. Berbalik kepada wala taziru waziratun wizra wazir, wizra ukhra. Seseorang tidak dapat memikulkan perkara berat yang dia lakukan pada orang lain. Ringkasnya, suami yang rasuah, suami yang mendapat income dari sumber yang tidak halal, dibawa ke rumah, isteri makan, minum, anak makan, minum, beli ini, beli itu. Isteri dan anak-anak tidak tanggung dosa yang dibuat oleh suami. Suami kena tanggung sendiri. Demikian juga di akhirat nanti. Itu sebabnya terdapat ayat. Di akhirat nanti, suami akan lari dari isteri, isteri akan lari dari suami, anak-anak akan lari daripada ibu bapa akan lari dari anak-anak, karena mereka tidak mau tanggung dosa. Itu sebabnya dalam satu riwayat, Nabi SAW pernah berkata pada suatu hari ketika membahas ayat itu, suami lari dari isteri, isteri lari dari suami, anak lari dari ayah, ayah lari daripada anak. Seorang suami yang berdosa di akhirat nanti, kata Nabi, akan berkata, wanita, kenal tak engkau siapa aku? Kata wanita tersebut, kenal, engkau adalah suamiku, my husband. Anta zauji, engkau adalah suamiku. Bagaimana pendapatmu
tentang aku sebagai suamiku ketika di dunia dulu? Isteri jawab, abang adalah suami yang baik. Memang baik. Nah, ketika itu suaminya memohon, wahai istriku yang tersayang, boleh tak engkau beri sedikit amal baikmu supaya aku terhindar daripada azab yang Allah Subhanahu wa taala akan timpakan ke atasku. Sedikit saja. Apa jawab istri? Sungguh sayang, wahai suamiku. Aku tidak dapat beri kebaikanku walau sedikit, sebab aku juga takut perkara yang sama menimpa diriku. Lalu istrinya pun berlalu. Tak lama kemudian, si ayah ni jumpa si anak. Anak, kenal tak siapa aku? Engkau ayahku. Bagaimana pendapatmu kepada ayah ketika di dunia dulu? Anak jawab, ayah adalah ayah yang baik. Setelah itu dia mohon, dia mohon kepada istrinya, boleh tak nak kau beri sedikit kebaikan untuk ayah supaya ayah boleh terhindar dari azab yang bakal menimpa ayah ini? Anak jawab, sungguh sayang wahai ayah, anak anda tidak dapat bagi kebaikan anak anda walau sedikit, sebab anak anda juga bimbang anak anda akan ditimpa oleh azab yang serupa. Anak berlalu. Ini yang dimaksudkan anak akan lari dari ayah, ayah lari dari anak, demikian sebaliknya. Ia memberi isyarat isteri, anak-anak di rumah tidak akan tanggung dosa yang dilakukan oleh si ayah atau si bapa, andai kata mereka bawa barang-barang haram, sama ada makanan, sama ada duit untuk beli makanan, perbelanjaan, sebab tanggungjawab memberi belanja atau menyara hidup isteri adalah suami, menyara hidup anak-anak adalah ayah. Ayah tanggung sepenuhnya dosa tersebut. Ini jawaban Ustaz. Cuma ada satu, kata Syekh Al-Utsaimin. Begitu juga kata ulama tafsir lainnya. Seseorang akan menanggung dosa yang dilakukan oleh orang lain. Andai kata dosa yang orang lain lakukan itu adalah dimulai oleh dia atau atas anjurannya. Itu sebabnya kata ulama tafsir ketika menafsirkan ayat Al-Quran, kaum Nabi Lot yang mempelopori homoseksual, kaum Nabi Lot yang mempelopori, yang memulai perbuatan keji homoseksual, selain mereka tanggung dosa homoseks yang mereka lakukan, mereka juga kena tanggung dosa semua orang-orang yang melakukan homoseks sampai hari kiamat. Apa sebab? Sebab mereka yang mula-mula buat kerja yang keji tersebut. Sesuai dengan hadis Nabi, barang siapa yang mengajar sesuatu kebaikan, lalu orang yang dia ajar itu melakukan kebaikan yang dia galakkan, lalu dia akan mendapat pahala sebanyak mana pahala orang-orang yang dia galakkan itu melakukan kebaikan itu dengan tidak dikurangi sedikit pun. Tetapi barang siapa yang menggalakkan suatu ajaran sesat, unsur syirik, khurafat, bid'ah, lalu orang yang dia ajar itu melaksanakan bid'ah, syirik, khurafat yang dia ajarkan, dia juga kena tanggung segala dosa followersnya dengan tidak dikurangi sedikit pun.
Itu bab lain. Itu bab karena dia mengajar. Itu sebabnya Ustaz sangat berhati-hati dalam mengajar. Kalau kita mengajar sesuatu, datangkan ayat Quran, datangkan hadis Nabi. Supaya kita tidak menanggung dosa orang lain. Gara-gara kita telah mengajar ajaran yang tidak betul. Ustaz kira cukup sampai di situ tentang soalan yang pertama. Adapun soalan yang berikutnya, maaf Ustaz lupa letak di mana pertanyaan tersebut. Yes. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Okey. Pertanyaan yang kedua. Ini yang terakhir. Assalamualaikum Pak Ustaz. Kita tidak boleh berdoa untuk orang kafir diampuni oleh Allah. Tetapi kita boleh berdoa semoga dia dapat hidayah, kan? Bagaimana pula bolehkah kita berdoa untuk yang lain-lain seperti cepat sembuh, murah rezeki? Bolehkah Ustaz berdoa agar orang kafir itu murah rezeki, cepat sembuh dari penyakitnya? Atau dia diberi hidayah oleh Allah sehingga memeluk Islam? Jawabannya, Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surat At-Taubah ayat yang ke-113. Surat At-Taubah ayat 113. Apa kata Allah menegur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ceritanya begini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam punya 4 orang uncle. 2 memeluk Islam dan 2 kafir sampai mati. Yang memeluk Islam 2 orang adalah Hamzah dan Abbas. Uncle Rasul, Hamzah yang mati dalam perang Uhud, mati syahid. Abbas, yaitu ayah daripada Abdullah ibnu Abbas, pakar tafsir Quran. Ini Muslim. Yang Nabi tadi, maaf, yang Umar pernah minta Abbas doa istisqa. Adapun yang 2 lagi, Abu Talib dan Abu Lahab. Dua-duanya kafir. Cuma bezanya Abu Talib sangat sayang pada Nabi. Yang punya anak Sayyidina Ali. Abu Lahab sangat memusuhi Nabi. Walaupun itu anak saudaranya. Ketika Abu Talib naza' sakaratul maut, sakit berat, Nabi pernah mengajar, uncle, ucap 2 kalimah syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Niscaya 2 kalimah itu akan dapat menolong uncle nanti di akhirat. Beliau diganggu oleh kawan-kawannya dari kalangan Abu Jahal, Abu Lahab, sehingga tak jadi. Pendek cerita, Abu Talib mati dalam keadaan kafir. Nabi sangat sedih karena beliau tidak dapat memberi petunjuk. Lalu Nabi ditegur oleh Allah, innaka la tahdi man ahbabta walakinallaha yahdi man yasha. Sesungguhnya engkau tidak akan dapat membuka hati orang yang engkau kehendaki. Mengajar boleh, hidayah jenis pertama, memberi penjelasan boleh, tapi membuka hati tak boleh. Yang membuka hati itu adalah Allah, dan Allah akan buka hati siapa orang yang dia kehendaki. Okey.
Nabi pun akur. Setelah meninggal dunia, Nabi coba ingin memohon ampun kepada Allah bagi pihak angkelnya Abu Talib. Allah tegur lagi pada ayat 113 dari surat At-Taubah. Apa kata Allah? Ma kana lin-nabi walladzina amanu an yastaghfiru al-musyrikin walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Coba perhatikan maknanya. Tiadalah sepatutnya, tak patut Nabi dan orang-orang yang beriman meminta ampun bagi pihak orang-orang yang mati kafir walaupun dia adalah kaum kerabat sendiri. Ayat ini nih memberi kesimpulan, andai kata ahli keluarga kita mati kafir, kita tak boleh minta pada Allah agar Allah ampun dosa-dosa mereka. Itu bila mereka dah mati. Tetapi apabila kita masuk Islam, ibu bapa kita Kristian atau Buddha atau Hindu, selagi mereka hidup, boleh, ya Allah, bukakanlah hati. Berilah hidayah kepada ayah dan ibuku. Berilah hidayah kepada kakak dan abangku yang masih kafir lagi. Boleh. Kalau memohon hidayah saja boleh sebelum mereka mati. Apalagi kalau mereka sedang sakit. Ya Allah, sembuhkanlah ayahku. Walaupun dia kafir. Berilah dia rezeki, ya Allah. Senangkanlah hidupnya. Boleh. Ustaz kira sudah terjawab. Yang tak boleh, hanya minta ampun bagi pihak mereka yang mati kafir kalau sudah mati. Tapi semasa hidup, boleh. Boleh memohon. Sebagaimana permohonan Rasulullah kepada Allah untuk angkelnya Abu Talib sebelum beliau wafat. Mudah-mudahan apa yang Ustaz jawab ini dapat difahami. InsyaAllah esok kita akan berpindah kepada pertanyaan yang lain pula. InsyaAllah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami, dan cucurilah mereka rahmat-Mu sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Malah lebih daripada itu, ya Allah, jadikanlah kami dan anak-anak serta zuriat dan kaum kerabat kami bukan saja menjadi orang-orang yang salihin dan salihat, tapi kalau boleh, ya Allah, Engkau angkatkan derajat kami menjadi muslihin dan muslihat. Orang yang bukan hanya memperbaiki diri, tapi coba memperbaiki orang lain, terutama kaum kerabat sendiri. Allahumma khtim lana bihusnil khatimah wa la takhtim alina bisu'il khatimah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.